Hai teman-teman. Weakness comes and goes. Ini aku mau unboxing barang aku kemarin lagi habis beli di Shopee sih. Kemarin kan kalian lihat sendiri tutorial aku belanja di Shopee. Nah, ini dia paketnya. Sekarang aku mau buka paketnya. Langsung aja ya. Ini dia barangnya. Ini isinya kan ya pasti tahu. Ini isinya mesin jahit. Mesin jahit di bawah 100.000. Kayak penasaran kan? Langsung aja. Kita buka ya. Ini kemarin datangnya sekitar satu mingguan. Lebih cepat Azrina yang kemarin sih. Azrina yang kemarin pengirimannya cepet banget, 2 hari nyampe. Potongannya pokoknya sah. Ini dia barangnya. Pengemasannya bagus sih, bagus banget. Nah, ini kaos kakinya. Ini kaos kakinya murah banget, harganya 4.000 aja. Juga murah katanya. Ini juga harganya 3.000. 4.000. I'm so excited guys. Gimana ya ini? Warnanya ungu guys, janda. Ini gimana ya? Kecil banget, tapi lucu ya. Ih, lucu. Ih, lucu banget, kecil banget. Ih, lucu deh. Tar. Ini dalamnya ada mesin jahitnya. Terus habis itu, ih kecil banget. Ini ada apa ya? Iya, ini kayaknya charger deh. Enggak, iya. Ini ada dinamonya buat jalan mesinnya. Udah, itu aja sih sini. Oh, kita dapat ini juga guys, full sama apa namanya? Mata nenek. Pemasuk benang. Wow. Lumayan. Sekarang aku mau buka ini mesinnya. Kita coba buka. Ini benar-benar bisa dipakai apa enggak? Apa ya? Mesin sekecil ini gimana cara pakainya gitu loh. Tapi mungil, lucu gitu loh. Dibayangin deh, segini loh. Ini tangan aku masuk aja nggak nyampe guys. Oke. Aku nggak bisa nahan tawa karena mesin ini kecil banget. Oke, mungkin cuma segitu dulu unboxing aku. Kita buka ini kacanya ya. Ini kacanya 3.000 guys. Ih, packagingnya lucu. Dia apa namanya? Kayak dibungkus gitu, dibungkus kertas. Flamingo. Bisa buat ngaca. Ya iyalah,
yang namanya kaca, buru banget. Ini kita buka kaos kakinya. Gimana caranya? Like that guys. Ini yang satunya kita buka juga. Kayaknya lebih kecilan yang ini deh. Oh, nggak sama sih. Oke, sama. Agak kecil sih, agak kecil dikit yang ini. Tapi aku suka yang ini, dia bahannya agak tebal, ini agak tipis sedikit. Tapi overall aku suka. Bye guys. Jangan lupa di like, komen di bawah, di subscribe juga, dan kalian boleh komen aku bikin video apa selanjutnya.